Government school along lo kacharli o somaratum komantusi quality education nang kemanpo. Government school along kecharli claim somaratum komantusi mesen lo kacharli abarsai kelongpo. Bonta lake mo aporsi thekpon longbompo. Bonta school hemalong jongsi lo thanbang ang bongpen headmaster aningkan dam de polote. Bangso school along kacharli dun claim somaratum ko ansi toklang ahin kipaprang dun thekpo. Lesson si so chencthenta constituency angkang Harlunglangso School along thanbang ke hoi mate headmaster abangke aningkan school hem kachidam de ajok school hema bangke sampri danga sonsi nang manderlo. Bangso putha KSA Kaziranga District Committee lapen KSA langkhang arotum chelangsi school hem along an humri damlo. Ka humri dam ahut ke thek damlong atengke school hem asar nunga bangke ke klothu ji dogdok an pinlo. Non iprang nangkang honglok among be kevang ahut bangso school hem asar nunga bangke kiru dun raiji ansi angring nangdolo. Bangso hut birta ke longpona bangke headmaster Promud Kumar abangke school hem kevang aphai jumpik. Vangseta amek jangrong titi. Jongme headmaster do seta KLT athanbang aphansi ke paklem toy pusi KLT thanbang atumpen thanpon. Harlunglangso School headmaster Promud Kumar jongsi staff angbong chipulo pulote high pressure sugar keso dopu kachikrong lok penajok thangta chupuno dak lapen jongsi Promud Kumar aphanle headmaster padu bom pulote Harlunglangso School banke murim sang penan parke thangta theklong lede jiputa staff atu ningje pontu. District Committee lapen langkhang branch committee pen celangsi dak adi manang palelo Harlunglangso School long ang palelo dak nang pale dat penan ala HM tami abang na chetong ti lapen dak master tum name komre athe igin pen bangke lang nama bute education department Education EM Richard di sir kami alang ni ani tun kar bilujar ya song ben tuneng riloje Harlunglangso School along totally dak amalgamation gar lo LP school pen ME school lo dak Labangso high school ke nursery to class 8 ando bonta thanbang aphai bangke thombet lapen ke asia hinpen puthot thanbang nangke toy thujia phan kachuningri padopon halapu sarkar pen loke charli osomaratum kangchir kalang 8 pen ke pajok jia phan midday meal satami arni pipon pe lapen oke pa cholongji alama bangke helobing alamlo boti ki pinangji anta PPC arni bangta han an tunrapet mate kachuri a an penan parke thangta klim somaratum cholong lepusi than pontu class KG1 KG2 pen up to class 8 andulo oi fit sami dak a teacher bangke bang thombet ilo tongte adak kwan ni student ke ong aso puthak bangke a class ta ke ong aso puthak bangke ni tum kar bilur do chari asong ben tuneng rinlo non immediate teacher mate thanbang nang toy ji phan ni tum tuneng rinlo lapen plus dak ni tum school buildings tami langlo ilong long ni school building bangke kaheng no se theklo nang sundame mu thekpon long ko la bangke video long sami thekpon long ko building sami chelang pin an pin lo la so building sami education department pen tong sikot pen nang ke nang selam seragi phansi ni tum luchari song me chine dilo so chengthenta pen Bharat Phangcho KTV News